Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Atta Faik Murtada. Saya dari P19E dengan NIM P1928. Saya di sini akan memperkenalkan alat untuk batu efektif. Yang pertama di sini adalah perlak, yang kedua ini pot, disinfektan, tisu dan bengkok. Permisi ya Bapak. Ya. Permisi Bapak, apakah benar ini pasien bernama Pak Tatang, umur 30 tahun? Benar Mas. Coba saya cek gelang tangannya terlebih dahulu Bapak. Oh iya Bapak, terima kasih. Assalamualaikum Pak, selamat pagi. Waalaikumsalam pagi. Perkenalkan, nama saya Atta Faik Murtada. Saya petugas hari ini yang akan melakukan batu efektif. Tujuan dari batu efektif adalah membersihkan paru-paru dan meningkatkan volume paru. Baik Bapak, bagaimana keadaannya hari ini? Masih sesek. Sesek. Baik Bapak, saya akan melakukan cuci tangan terlebih dahulu sebelum melakukan tindakan. Mohon maaf Bapak, tangannya satu di atas dada, satu di perut. Maaf. Baik, saya akan melakukan hitungan. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari hidung juga. Baik, bentar Pak, saya akan melakukan apa? 1, 2, 3. Tarik 1, 2, 3, keluarkan. Yang kedua Bapak, keluarkan tarik dari hidung, keluarkan dari hidung. Tahan 3 hitungan. 1, 2, 3. 1, 2, 3, keluarkan. Yang terakhir Bapak, keluarkan dari mulut ya Bapak. Tarik 1, 2, 3, keluarkan. Baik Bapak, selanjutnya saya akan memasangkan alas. Mohon maaf Bapak, tangannya diluruskan terlebih dahulu. Kembali seperti tadi. Ya. Kali ini ikuti instruksi saya. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik, yang kali ini dikeluarkan dari mulut dengan keras Bapak, agar dahaknya keluar. Langsung ke sini ya Bapak, agar tidak kemana-mana. Baik, mulai. Keluarkan. Baik. Maaf Bapak. Sudah ya Bapak. Bagaimana Bapak keadaannya? Lumayan. Sudah lebih baik? Alhamdulillah. Baik. Besok pagi saya akan kesini lagi untuk mengecek keadaan Bapak. Bagaimana? Terima kasih Bapak. Selamat siang. Siang.